Hello begulai enggau aku ba program Iban Global iya nya siti program ke deka meri aspirasyen sereta meri peransang kelebih agi ngagai nembiak rebak baru. Ba minggu nya kemari kitai udah begulai enggau siku pengarang bup pelandai iya nya bup Tell Me Kenyalang lalu lemai tu kitai bisi siku temuai iya iya nya iya mayuh ngembuan pengelandik kelebih agi dalam main asal kitai Iban. Ok iya tu endang tebilang di menua Sarawak suah diambi ngerindang tauka ngayan pengelandik lalu iya nyentuk ke iya dianjung ngagai menua luar. Tu meh iya Jackson Michael. Hello Jackson, terima kasih laban udah begulai enggau kami ba program Iban Global. Nama berita Jackson? Manah. Terima kasih ga udah nyemput aku datai ke Global Iban, Iban Global, Iban Global tu. Sebenarnya aku ka Madah kediri ku empu dulu lah. Nama aku Jackson Michael. Lebih dikangau sebagai JJ. Dan aku tu sebenarnya apai ku Iban Ray Lundu, indai ku Sabah Kadazan Dusun. Oh, Kadazan Dusun. Oh. Nya jadi Kadaban lah. Oh, Kadaban. Nemu jaku Sabah tu kini, Kadazan? Enda entu gila lah. Enda entu gila. Oh. Lebih kepada Iban lah. Lebih kepada Iban. Okey. Apai ari Lundu, ari menua ni? Uh, kampung apa? Sungai Lundu. Oh, Sungai Lundu. Oh. Tapi kita sigi tu besai ke endang diau di menua Kuching lah. Ah, diau di Kuching di kampung oh. Siol Kandis. Kampung Siol Kandis. Oh. Tapi kok kita menyadi ne Jackson? Uh, kami bisi tiga uh, menyadi, oh. aku yang ke bungsu. Ke bungsu sekali. Uh, yang ketua nya indu, oh. uh, laki kedua. Oh, laki kedua. Hmm. Okey, ba tanya keterubah tu aku deka nemu uh, kelebih agi orang pun mayuh ka nemu nama kebenaran batang pengawa nuan kelimpah nuan ti main sape, Nuan tu suah diambi orang ngagai menua luar, nama batang pengawa nuan ke bendar? Okey, bendar iya aku tu gawa di Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Sarawak. Iya nya di Jalai Simpang Tiga, Kuching. Selain nya pun aku suah dibai orang bemain sape di luar negara. Enti mai kami nadai program pun malam hari aku ngaga pengelandik jari ngaga ukir, ukiran. Ukiran tebok lah yang baka kerawang untuk pelamin semua. Macam lampu-lampu untuk ada pelamin. Oh, untuk bala pelamin lah. Enti nyema bisi orang kini, orang ba orang ke benung meda program tu, engka sida iya bisi ati kini deka uhh minta nuan ngaga ngaga ukir uhh tauka ngaga pelamin ngagai sida ke deka uhh jadi melaki bini tauka melah pinang ngena uhh design motif Dayak ko kitai. Baka ni sida iya ulih contact? Sida iya ulih uhh telefon aku ataupun meda aku empu FB iya nya JJ Jackson Michael ataupun IG ku sama ga JJ Jackson Michael. Uhh enti sida nya sida ulih uhh telefon ari dia lah ke mesej ke nama ke nya. Oh okey. Baka nuan JJ uhh nuan rindu bemain sape udah nya uhh sebedau tu Nuan pun endang kala, iya ke temu aku nuan endang kala diau di menua orang. Yep. Lama dinga aku ba Kazakhstan, ba New York. Ha, jarang kitai ka ninga mai iya. Ya. Jarang kitai ka ninga anak bangsa kitai Iban ulih dibai orang ngagai menua luar kena ngayanka pengelandik. Nama utai tu sigi endang nuan endang rindu tauka kena nuan ngulihka asil penatai pemisi nuan ke tauka baka ni? Ulih nuan kunsi enggau kami? Memandangkan aku gawa ba Jabatan Kebudayaan, jadi sida iya memerlukan pemain sape enggau kadang-kadang aku enggau menari ga Jabatan Kebudayaan. Jadi sida tourism ngajat semua. Jadi sida tourism sida begiga lah. Jadi ini ke bisi uhh nembiak ke nemu main nebah sape jadi sida ka mempromosikan lah uhh Sarawak tu di luar. Dari dari dia lah sida iya nyemput aku. Melalui jabatan ko. Oh, melalui jabatan. Ti baka nuan diau di Kazakhstan berapa lama? Kazakhstan sehari nya ke dalam masuk 4 bulan kami dah. Oh, 4 bulan. 4 bulan. Ya, program ya Kazakh Kazakh Expo ah, Kazakh Expo. Oh, Kazakhstan Expo. Oh, dikena ngayan ke pengelandik siti-siti menua nya neh. Oh, ti baka ari Malaysia kitai Baka ni ari Sarawak berapa iku kita berapa baka ni? Ari Sarawak kami bisi lima, lima. Lima iku. Ha, lima iku. Oh, lima iku nya main. Termas, ha, lima iku. Macam-macam main lah nya. Empat orang nya uh, penari. Hmm. Jadi aku siku ja uh, main pemain sape. Oh. Uh, dua orang pegawai lah dari Sarawak tu. Oh, sida ya. Uh. Oh, tujuh iku. Okey, baka nuan lebuh nuan diau di menua orang, uh-huh. uh, kelebih agi baka Kazakhstan. Uh. Enda mayuh kitai ulih kin iya. Ya, meh. Uh, ti baka nuan diau di New York. Uh, baka ni nuan empu pengawa nuan din? Uh, suah kitai ninga bisi pemar ari segi pemakai kitai enda sama ari segi pemakai kitai ditu enggau menua luar. Baka ni keni ke nama pemar ke selalu tapi nuan lah? Kelebih agi nuan ke diau ba menua orang. Ti meh ke pengalaman aku din memang sigi tepakai lah nah. Oh tai dempa. Oh tai dempa din. Meh ditu sigi pedas din enda tu berapa. Dia lebih ke western ditu lain. Udah nya nitih uhh menua ka chelap enggau ditu angat. Kadang ku kala sekali ku ngadu persembahan di luar, di luar uhh program nya Maya nya memang suhu dalam 10 ke darjah Celsius meh chelap. Udah lah ngena ngepan tradisional maya nya. Oh ngena gari tradisional kitai. Oh okey. Nyau enda fokus nekan oh laban kelalu chelap. Enti baka kita ngena sirat semua bemain sape tengah-tengah orang apa semua nya neh. Oh okey. Baka nuan pu utai tu dikira pemar ke ditapi nuan lah nuan chelap kadang-kadang bisi ga sakit. Kadang sape nya kini putus tali ke nama ke baka ni chara nuan ulih uhh kini ke madah dikena nuan uhh napi pemar nya tadi iya. Ti contoh iya tali sape aku yang putus oh nah. Sementara nganti sida nukar ke nama aku pun nukar aku berandau ga bala sida audien meh mula. Oh bejaku enggau sida dulu lah. Dikena sida nganti. Sementara nganti pan mesti ka pandai kati orang madah ti. Ngambi ati penonton dulu sementara nadai nadai iya terlalu kusung dah. Oh, contoh iya baka ni. Contoh iya tadi ke nanya nama nama berita in Iban language lah kita madah. So okay then kita mai sama-sama ooh ha dia. Oh, baka ni ke respon sida edit meda gaya main asal kitai Iban tu neh. Ti baka sape, baka sape kan nya sigi main main orang ulu. Oh main orang ulu. Walaupun nya instrumen orang ulu aku tu Iban tapi aku kira bangga lah mai adat orang. Tanya. Di menua luar. Bagi sida iya sida iya kelalu keti madah excited orang madah. Oh excited sida iya. Laban enda kala meda nama instrumen rindu rindu. Ku madah utai tu ialah Borneo guitar tapi kami ngangau sape. Sape. Cuma dah dimodernkan lah dah. Ok, udah tu lagi mayuh utai ke deka dikerandau kami duai JJ deka begulai baru enggau aku ba program Iban Global. Hello, betemu baru kitai ba program Iban Global begulai enggau JJ tauka Jackson Michael. Ok JJ, baka ni chara nuan, aku ka nemu baka ni chara nuan magi masa nuan entara siang nuan bekerja, malam nuan ngukir tauka main sape kini? Baka ni ke nya? Okey, ti siang memang sibuk lah udah sibuk bekerja. Pulai ja aku lemai udah makai mandi apa nama dah aku terus megai dak barang gergaji aku semua lah. Oh, dikena ngukir. Kena ngukir ku nya. Aku start dalam pukul 8 ngagai kadang pukul 1 pukul 2. Aku nembu ke ngereja kerja aku enti tempahan nya enda kelalu. Enda kelalu mayuh. Ah, kelalu mayuh ke nya lah. Ya. Baka ni uhh baka nuan ke ngukir utai nya tadi. Nya uhh baka ni uhh nuan meda ari bup tauka nuan imaginasi nuan ke baka ni laban enda mayuh orang nemu ngukir tauka bendar iya. Okey nya sigi manah ga uhh soalan nya. Aku enti ku di tempat kerja enti ku bisi masa masa aku ngambi pensil ngambi pen aku melukis dulu. Sambil nya aku ngiga idea lah. Lukis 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 lukis. Bisi ga ari ka ngukir ba maya tengah hari maya makai nya lah. Haa maya duduk. Kadang duduk temenung meda utai nya lalu masuk empu apa nya idea ku tu eh aku bisi idea. Contoh iya macam baju tu okey. Lepas tu aku empu design. Tu ti kita peda ne tu iya bisi berapa apa suku kaum ba Sarawak. Contoh atas tu iya Barok design Bidayuh. Di situ orang Ulu. Tengah tu terabai Iban. Terabai Iban. Oh ya. Ha, and then tengah tu tu terendak Melanau. Oh Melanau. Baka bungai terung bisi ka aku tengah-tengah. Ya menya bisi ka bungai terung tengah tu. Oh, ya menya. Okey okey okey. Jadi ku satukan nya lah jadi nya. Tu baju tu dijual ke tauka ni? Ni nemu orang ka rindu ke design tu orang ulih meli ari nuan je. Ke jual lah. Ke jual. Oh, berapa Tapi tu bedau bedau nya lah. Udah menengka nambah-nambah mimit agi. Oh, okey okey. Ti baka ba belakang belakang bisi ke design tauka nitih ke baka ni orang ka design nya lah. Permintaan orang dah. Ti baka tu aku jual dalam 75 penya lah. Oh. Ha, nitih pattern aga. Nuan empu bisi kelingai kini laban nuan rindu ke tu deh rindu ke design empu semua. Bisi ga ba bisi. Laban oh. Nyadi ku abang ku nya iya memang pakar ngaga pantang ga. Oh, satu artis. Oh, okey. Iya suah ga pergi ke luar-luar nya. Apa dah menua ribai ngaga tatu. Ngaga tatu, ngaga tatu agi ditu enggau ba menua bukai lah. Iya lebih kepada mesin dah nya kadang iya main tatu dah lah. Main tatu agi ga orang deka main tatu ditu deh. Oh okey. Menua ribai mayuh rindu agi sida meda ke tatu. Oh. Ti baka nuan ingin ka ku ka nemu deh baka ni keni nuan tau bisi idea design utai tu. Laban keni nuan ari mit ka tauka baka ni? Nuan ni nemu nuan ulih meda bala apai indai nuan ka, aki ini nuan ka ngadu ke utai tu. Ti dalam Nama sapa ke ngiring nuan ke bendar mai jalai baka tu deh. Au au au. Aku aku ku meda abang ku maya nya. Oh abang. Maya nya ke tuai. Ke ayah ke tuai nya. Ke ngaga tatu. Jadi aku meda iya selalu ngelukis. Oh berumah lah. Berumah ngelukis jadi aku meda. Nguji lah aku tapi nadai depai-depai lah. Nguji lukis-lukis nama aku enda ulih neh. Nama tu ulih. Tanya meh aku iya kati ka ngelukis tu. Padah iya ka ngelukis tu mesti ka uhh apa out of the box padah iya. Pemikiran luar daripada kotak. Baru di ulih. Kai bisi ati bisi passion munyi ku orang deh. Passion. Kita nadai nama ke digaga iya agi kelimpah ari iya ngaga kelingai? Ah kelingai iya bisi ngaga sigi corak ba kasut. Oh. Design kasut. Oh. Baka ni orang ka bulih kasut nya? Kasut nya kebanyakan orang meli kasut dia dulu. Oh. Udah nya orang nganjung ngagai abang ku iya. Lalu ukir. Ukir. Iya oh. Mina iya orang maya iya ngukir nya aja. Oh. Okey, udah tu lagi mayuh utai ke deka dikerandau kami duai JJ deka begulai baru enggau aku ba program Iban Global. Hello betemu baru kitai ba program Iban Global iya nya ba episod ti kedua begulai enggau siku temuai ke dikangau Jackson Michael tauka dikumbai JJ. Ok JJ aku ninga kita diatu bisi uhh group tauka band uhh ke kumbai orang Ja Aramtai. Nama reti Ja Aramtai tu neh? Ja Aramtai tu sebenar iya tiga suku kaum. Oh tiga suku kaum. Ja tu dalam bahasa orang ulu, aram tu aram Iban, bahasa Iban, tai tu dalam Bidayuh. Tai Bidayuh. Jadi Bidayuh. Jadi Tapi reti aram? Aram. Oh. Let's go lah, let's go. Oh, let's go. Oh, okey. Jadi nya dicantum semua lah. Oh, berapa iku kita dalam siti group tu? Asal group tu iya bisi tiga sebenarnya. Oh. Jadi ya dia tahun lepas kami masuk ke Empat iku agi. Empat iku. Group yang ke bemain gendang, ni ke bemain sape, dua orang main sape. Oh, nuan empu main apa? Aku empu main gitar. Main gitar, oh okey. Ke kaban aku siku main gendang, ke nya. Tujuh lah kami semua. Nama nama tuju kita numbuhka group tu? Tujuan kami numbuh group tu sebenar untuk narit bala baka nembiak rebak baru tu. Ke sida iya ke enda nemu ni ke alat muzik yang bisi di Sarawak tu ngagai ke iya pupus ba bisi ke enti ne Iban ne silap ku iya empu kecapi ka nama iya empu ti nya nya lah instrumen ku nama. So dalam group kita tu bisi tujuh iku lah. Tujuh iku. Tujuh iku. Semua nya sigi kaban sama enggau kita bemain tauka bekeni. Keni kita tau begulai lalu numbuhka group nya. Manah nya, manah soalan. Tu cerita iya kami asal iya kami di Kampung Budaya mung lah. Kami dari dia lah kami begumpul meda sigi konsert lah iya nya Rainforest. Bila dah begulai, dah duduk berandau, jadi siku tu bisi penemu, aku main tu, main nya. Jadi berunding nama, nama deh kita ngaga sigi group dah. Oh. Alu maya nya kita berandau. Ah, maya nya ga. Oh, oh. Tapi bisi siku nya tu anang jaku kusong kena sida. Anang jaku kusong ti ka mai. Gaga amai. Oh, anang kakang ati, mesti ka terus gaga. Oh, pia okey. Dalam group kita tu tadi, nama ke lagu ke suah ke Demain kita. Suah demain kami oh. Nya lagu kami ngaga ya macam world music. World music. World music. Oh. Lebih kepada Borneo punya lah. Oh, Borneo pu music lah. Music lah. Oh, tapi ya, memang bisi kini ke madah motif kini Dayak empu genre lah kini lah. Dayak empu. Oh, okay. Ke masuk ke kerumung, gong, gedang pampat nya. Nya elemen nya bisi orang bebiau masa intro lagu nya. Oh, sapa selalu iya iya ke bebiau semua nya? Kita empu ga? Kami empu bisi kaban ku iya nemu mimit lah bebiau apa semua, bepantun ke nya. Okey, udah tu lagi mayuh utai ke deka dikerandau kami duai JJ deka begulai baru enggau aku ba program Iban Global. Manah endang manah lah tu tu pengawa endang sigi chukup manah kelebih agi ngagai kita nembiak rebak baru kita mayuh uhh mayuh enda nemu main asal kitai Iban baka sida JJ tu endang sigi landik sampai deh bai orang ngagai menua luar neh JJ. Endang rindu ati chukup chukup temegah ati munyi kitai deh. Ti baka nuan diatu nama pengerembai pemadu baru. Pemadu baru ke. Aku ka ngaga sigi bengkel workshop untuk nembiak yang beminat ngaga ukiran. Oh, ngadu baka kelas ke nya. Kelas ke nya. Ngadu ukiran ataupun bisi kaban siku nemu ngaga sape aku ulih ngasuh iya ngajar main sape ka. Ngajar main sape udah nya ngaga sape. Ngaga sape. Range ke ni ke madah umur tikas umur orang nya berapa ngagai berapa tauka nembiak bisi berapa umur. Enti ke nembiak ari umur 10 taun ke atas iya ke ngajar sida iya basic dulu lah. Ngajar sape nya. Enti ke sida ke 20 ke atas yang dah habis sekula nya mungkin manah sida enggau uhh bengkel lah bengkel ngaga ukir ukir ke nya. Ataupun aku cuba nguji minta enggau sida kraftangan lesen ke supaya aku apa dah. Oh, ulih ngadu lah, ulih ngadu ke kelas nya. Ya baka baka ke temu kitai baka sida asedia mega bisi kelas belajar ngajar, belajar betabuh semua baka nya lah sigi nya endang juluk ati nuan lah. Au. Okey, aku ka nemu sebenar lama udah utai tu ka tanya aku ngagai nuan eh JJ. Nama kebenar juluk ati nuan kelimpah ti nuan endang rindu enggau main asal kitai Iban tu ngayan ke pengelandik nuan nama Nama ke bendar juluk ati nuan? Bendar sebenar aku. Kelimpah ti ngadu ke kelas nya tadi lah. Sebenar aku tu jenis yang ingin mencoba tu. Ingin mencoba, meda enti orang nya nama hal orang nya ulih aku enda ulih. Jadi nya prinsip aku, aku mesti berjaya lah. Tapi bisi tahap iya empu lah. Ti baka aku empu aku ke bendar iya rindu meda orang main sape, betabuh semua tang aku enda Ukai ukai ke madah. Ukai enda ulih. Ukai enda ulih. Ya, ulih ke madah tang utai nya sebenar ngambi masa, ngambi timpuh ke panjai. Enggau nitih kitai empu, ati kitai empu, diri empu. Aku ka nanya nuan, okay, ba sentang ngajat tu tadi, main asal kitai Iban. Baka ni ke ba penemu nuan, baka nembiak rebak baru diatu, sida iya lebih agi nemu ngajat moden munyi ku kitai, iya ke bunga ke biasa munyi kitai. Baka ni nama penemu nuan? Baka ni ke sida ka belajar ngajat ngambi ke Baka ngajat rumah panjai nya ulih diteruska nya entuk jemah ila. Ngambika ulih ke nyadika pesaka. Ti bagi pendapat aku ngajat asal ngajat tu sebenar enti di rumah panjai iya nadai nadai kati madah nadai si mayuh ragam ke orang. Mungkin nya ngajat tu iya ke kiba ulih, ayun kiba ulih, kanan ulih. Tapi bila udah utai tu udah dikomersialkan udah nya kita lalu terpaksa ngaga satu kali lapan ke kiri, satu kali lapan kanan, dimodenkan. Basic ya. Basic. Udah nya ti bala ke beminat nya anang nang enda tah nguji. Anang enda nguji tauka belajar ne JJ. Belajar. Anang malu betanya. Anang malu betanya. Ya amat nya. Enti ulih rajin-rajin muka yang Google mega research. Bisi magang ditu neh. Okey ba penemu nuan baka reti nembiak ditu mayuh agi sida enti pulai ngagai rumah panjai sida enda nemu ukai kini ke enda landik ngajat nadai ngembuan tang malu-malu malu-malu temu sida poco-poco kini nama penemu nuan JJ. Ke sebab zaman ditu mayuh ke sida lebih kepada gadget jadi ke bah penemu sida ke ngajar tu kurang. Jadi engka sida enda nemu lah engka sida yang nadai ingin ka tau belajar tauka enda diajar. Diajar enggau nadai diketengahkan lah. Ya amat nya. Ke sida enti manah dari agi nembiak. Ya. Diajar orang tuai ke ni apai indai. Mai nganjung sida pegi kelas ngajat. Oh ya, nya endang nya endang amat lah. Okey, JJ nama jaku peransang nuan kelebih agi ngagai nembiak rebak baru? Ngambika sida iya angkun ke main asal kitai Iban. Okey. Ti ulih bala ke nembiak rebak baru anang putus asa. Selagi ulih, selagi kitai tu dalam seribu kitai mensia, kitai enda nemu ni kitai empu bakat bisi dalam kitai tu. Walaupun kitai Pertama kali kitai cuba, kitai enda ulih gagal. Kitai cuba sekali yang benda yang perkara yang lain. Selagi nya selagi kitai agi idup tu agi panjai umur uji ja selagi nya ulih. Ha nya jaku peransang ke diberi JJ ngagai kitai semua. Terima kasih JJ ke bendar mayuh utai ke deka dikenang tua tang jam tu tekat amat. Terima kasih laban udah ngelimpang kediri dalam program Iban Global. Udah nya naka tu aja dulu program kitai deka nemu sapa temuai kitai ke deka datai. Teruska begulai enggau kami ba program Iban Global ba hari enggau jam ke sama ba TVS. Iban Global Pengerandang Jalai Pengidup.